Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala manabi syekhuna al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجينا من الظلام وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله شرف الأنام اللهم فصل وسلم وبارك وكرم وعظم على أولي النعم سيدنا ومولانا محمد ذي الكرام وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المنام قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واهد قلبي بجاه النبي دستور درسكم على سبيل النية به عنكم فحشر فنادى فقال وإذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا وبالمدح يا مدح ذي ذكرهما وبالعلم النبي علم قلوبنا اللهم واسع مشهدنا باليقين يا قوي يا متين يا رب العالمين. Alhamdulillah wa syukurillah. Puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala atas nikmat yang selalu Allah limpahkan kepada kita. Kita diberikan panjang umur, sehat walafiat, diberikan umur, diberikan taufik hidayah, sehingga kita sama-sama dapat kembali berhadir di majelis ilmu dan di majelis amal. Mudah-mudahan ini menjadi wasilah Allah mengampuni segala dosa-dosa kita. Mudah-mudahan Allah menjadi wasilah Allah mengampuni dosa-dosa kedua orang tua kita. Mudah-mudahan menjadi wasilah Allah memanjangkan umur kita dalam taat amal ibadah. Allah subhanahu wa ta'ala memberikan rezeki yang luas, lagi banyak, lagi barakah. Allah berikan keturunan pasangan yang saleh dan salihah. Mudah-mudahan menjadi wasilah Allah subhanahu wa ta'ala selamatkan kita dari fitnah dunia dan fitnah akhirat, musibah dunia dan musibah akhirat, dan Allah golongkan kita bersama-sama orang saleh. Allah mudahkan dalam segala urusan dan hidup beriman, mati beriman, surga dimasukkan Jannatul Adnan, dan kita terkumpul dalam surga barataan. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam untuk junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta para sahabat kerabat ila yaumil qiyamah. Melanjutkan kajian kita mengambil barakah kitab Sabilul Muhtadin karangan Datuk Kalambayan. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi wa hasyarana bi zumratihi fid dharain. Amin. Ini suatu pasal pada menyatakan sembahyang sunat. Bermula ibadah badan yang terafdal, kemudian daripada mengucap dua kalimah syahadat, yaitu adalah sembahyang. Maka fardu sembahyang itu terafdal daripada segala yang fardu, dan sunat sembahyang itu terafdal daripada segala yang sunat. Maka yang mengiringi sembahyang itu dan lain sebagainya. Jadi di sini Datuk menyuruhkan kita agar kita itu memperbanyak amal-amal ibadah yang sunat. Artinya bila kita itu memperbanyak ibadah-ibadah yang sunat, tentu saja yang wajib itu sudah kada lagi ketinggalan. Nah, apabila kita nang wajib masih ketinggalan, berarti kita itu sangat rugi, sangat rugi.
Nah, oleh karena itu nang wajib itu jangan sampai kita ketinggalan. Karena apalagi nang wajib itu berupa sembahyang. Sembahyang itu kan ada firman Allah, fajar Allah, inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sembahyang itu mencegah daripada perbuatan keji dan mungkar. Nah, mungkar itu bisa ada di dalam diri kita. Salah satu mungkar itu adalah misalnya kita penyarikan, misalnya kita panggapan, misalnya kita perajuan, misalnya kita pahirian, misalnya kita apalagi ketujuh diambung, menurun ke ketujuh diambung, ngamambung ada gugurnya sakit. Nah, itu adalah kemungkaran. Nah, termasuk kemungkaran itu kita merasa muar, mungkar, merasa muar, dan termasuk suuzan, sangka jahat lawan di rumah, sangka jahat lawan yang di luar rumah. Sangka jahat di rumah itu misalnya sangka jahat lawan laki lambat bulik, curiga kemana nih dia datangnya, maka jam ini janji bulik, kenapa kada datang, lalu yang mahayal macam-macam. Nah, itu namanya kemungkaran. Atau melihat orang berpendiran berduaan di ujung sana seorang-sorangan, mau ya aku tuh jangan, padahal orang pergi sana apakah. Nah, itu kemungkaran juga dalam batin. Nah, itu salah satu contoh. Nah, kemungkaran itu harus kita basmi dari hati kita, harus kita bersihkan. Nah, salah satu obatnya yang membersihkan kemungkaran itu adalah mengerjakan sembahyang. Obatnya mengerjakan sembahyang. Nah, wajib dahulu kita gawi. Nah, imbah dontong na wajib, arti na wajib itu kata ketinggalan, hanya nang sunat. Nah, maksud jangan ketinggalan itu Allah Maha Pengasih, Allah Maha Penyayang. Agama itu mudah, la ikraha fiddin, kada ada paksaan dalam agama. Agama itu kada memaksa, cuman diberi jantung, jangan hendak hati. Dan kita diberi jantung hendak hati. Contohnya apa? Ujar Allah Ta'ala, sembahyanglah kamu di awal waktu. Amun kada kawa di awal waktu, pertengahan waktu. Amun kada kawa pertengahan waktu, di akhir waktu. Kada kawa di akhir waktu, di qada, dibayar, di qada. Nah, ada kita hendak kada. Nah, ini namanya diberi jantung hendak hati. Diberi jantung hendak hati. Nah, sudah nyaman, hendak nyaman lagi. Nah, ya. Apabila kita sembahyang dota gawi, yang penting dalam 5 waktu itu jangan tinggal, kuncinya itu. Ayo aja kita tuh begawi tuh nang ayah apakah, gawian apakah, kita ini gawian macam-macam. Kada kawa kita nuruti gawian orang karena kada sama kemampuan. Orang kawa bagawi bohuma 2 kaping, seorang kada sanggup. Seorang berjalan di 10 dapat tarabah dah. Kada mahir berjalan di lulok, kada kawa nuruti orang. Jadi masing-masing gawian sesuai kemampuan yang diberikan oleh Allah. Apapun pekerjaan kita itu, yang penting sembahyang jangan tertinggal. Gawian apa aja. Karena dengan sembahyang itu Allah menghilangkan kemungkaran. Nah, itu kemungkaran yang ada di dalam diri kita. Bila sudah habis di dalam diri kita kemungkaran itu, ya jurang kuitannya baik jurang. Nah, karena Allah akan menghilangkan kemungkaran di luar dari diri kita, yakni orang dekat dengan kita. Siapa orang dekat dengan kita? Bilanya bibinian, bisi laki, bilanya lelakian, bisi
bisi bini karena lakinya pulang dibersihkan oleh Allah Ta'ala dari sifat mungkar itu. Nang asalnya lakinya ketujuh belalah karena rajak didoakan bini rajin sembahyang jinak ampi belalah didoakan jangan belalah itu dimamai bila laki palalah itulah palalah datang dimamai sok tinggalkan dia pulang dah hanya muyak. Jadi bila laki palalah itu didoakan ngaran laki itu baik kalau abahnya laki pang tahulah mintuha ini ada nak di mintuha pian sudah ada orang meninggal pang sudah siapa ngaran laki pian cano bini siapa ada tahu aku najar ngaran mintuha lebih hilah nama hilahkan ada tahu ngaran mintuha la ilaha illallah sahabat ngaran mintuha kada tahu kayak pak nah nasib aja lagi ya kalau anak mintuha apa naik mintuhanya kada dia haruki. Nah akhirnya kena orang dekat kita suami baik nah, habis suami baik kaina pulang anak kita pulang nyak ujian di situ. Allah tuh dengan kemurahannya dengan kita menjaga salat 5 waktu itu Allah tuh akan memperbaiki menghilangkan kemungkaran dalam diri kita, orang dekat kita dan orang-orang terdekat dengan kita. Nah makanya kayak apa aja kita tuh gawian sembahyang tuh jangan tak tinggal tadi saking sayangnya Tuhan tadi ya kalau ada kawa di awal di tengah ada kawa di tengah di akhir ada kawa di akhir di qada pokoknya dalam 24 jam itu sehari semalaman jangan sampai parai. Bila inya keuyuhan nanja berapakah bila Thailand tak kasih gawi sebab bila kata gawi isok basah pulang 5 waktu pulang isok iya nah akhirnya tuh bertumpuk kita kada sembahyang. Nah nang akhirnya iya nang masalah banyak tuh biar duit kita banyak segudang semiliar mungkar di rumah ada iih seorang aman iih bini aman anak nama belah kayak apa dia jadi apa anak aman sekalinya belaki atau bini minantu pulang nama belah abut juga seorang minik juga iyalah gara-gara itu juga. Nah karena kita masih melalaikan sembahyang. Nah disinilah perintah Allah Ta'ala Allah dosa yang lawan kita sembahyang itu jangan sampai ditinggalkan terutama nang wajib. Nah kemudian baru nang sunat. Nah karena jasidin amalan yang paling afdal itu adalah sesudah syahadat adalah sembahyang. Begitu juga sembahyang sunat-sunat maka sunat sembahyang sunat itu terafdal daripada sunat-sunat yang lain. Nah, atau puasa setelah sholat sunat maka yang terafdal adalah puasa. Kemudian maka haji, kemudian maka zakat urutannya nih sembahyang dulu, puasa, haji, hanyar, zakat urutannya nang terafdal tuh. Nah demikian lagi atas kata setengah ulama dengan setengah perkataan mereka ibadah badan itu terafdal itu zakat. Ada juga yang mengatakan zakat. Kata setengah mereka itu puasa, ada juga. Kata setengah mereka itu haji. Artinya ini berbeda pendapat. Boleh aja nampating digawi. Nah, itu aja. Tetapi bimbang dengan menuntut ilmu itu terafdal karena fardu ain. Nah, adapun menuntut ilmu itu hukumnya fardu ain. Daripada ilmu itu terafdal daripada segala fardu ain yang lain, hingga sembahyang sekalipun. Nah,
Dan yang fardu kifayah daripada ilmu itu terafdal daripada kifayah yang lain. Misalnya fardu kifayah dan fardu ain itu pian ada beda maksud dan tujuan. Apabila kita meninggalkan fardu ain, itu nama nanggungnya kita sorangan, kita kada sembahyang, kita menanggung dosanya. Kita kada puasa, kita menanggung dosanya. Tetapi apabila ada fardu kifayah, apabila kada dan manggawinya, sakampungan menanggungnya. Sebagai contoh, nah hanya tadi pun terjadi sekitar 2 bulan kurang lebih, 2 bulan yang lalu. Mudahan kita kada lah. Ada orang ini meninggal anaknya karena abahnya ini menuntut ilmu sabuku. Anaknya ini meninggal kada mau disembahyangkan dan dikuburkan, kada mau bahiring betilantang, dikuburkan kada mau bahiring dan betilantang, disembahyangkan kada mau, dimandii kada mau juga. Nah, lalu dikuburlah si anak ini. Imbah dikubur, nah anak ini kan punya bakawan. Nah, anaknya bakawan. Kawannya ini nang karasukan. Kawan ini karasukan. Karasukannya apa? Dalam karasukannya itu pokoknya mandii aku, laksanakan aku, mandii aku, laksanakan aku, sembahyangkan aku. Nah kayak itu dah dalam aranyawan si kawannya nih. Nah jakanya kada itu kada tumbur, lalu didatangilah keluarganya ini. Ternyata apa alasannya? Karena ujarnya manusia ini diciptakan suci, kada perlu lagi dimandii, kada perlu lagi disembahyangkan. Nah, karena mandi itu fardu kifayah, menyembahyangkan fardu kifayah, menguburkan oke, dikuburkan. Karena kada digawin sakampungan berdosa nih. Nah, kan sakampungan nih. Oleh karena itu orang kampungnya mengadu. Nah, orang kami bilanya kada dimandiakan, kami sakampungan berdosa. Nah jadi itu, jadi artinya Bapak Ibu, apabila kita hukum fardu kifayah itu jangan sampai kita itu kada dilaksanakan walau segong. Atau apabila pian mengaji ilmu, jangan sampai mengaji ilmu itu nang kada bersembahyangan. Ternyata setelah diselidiki, gurunya nama mengajar itu sudah meninggal juga, kada ada lagi gurunya. Abahnya ini kada suah mengaji juga sebenarnya. Nah mengaji itu siapa? Kainya berwasiat. Nah ujar kainya ikam kaine mengarang wasiat kuitan dilaksanakan oleh abahnya. Nah meninggalnya kada abahnya, kada anaknya pulang. Nah anaknya pulang. Nah maksud ulun, bila ada kita pengajian maka ada pacang bersembahyangan itu jangan. Nah, mudahan kada ada udah kita nih lah, mudahan kada ada. Nah ada tuh para wadah kita, para wadah kita. Alhamdulillah semalam hari Minggu tadi didatangi, berjanji kada mau ulang lagi. Cuman nakasihan tetap dikubur, dibongkar kada hakun. Nah dibongkar kada hakun, jakanya hakun dibongkar, apa penang tertinggal mandiin ada, jakanya hakun telah tertinggal tulang, mandi tulang, sembahyangkan tulangnya selesai. Tapi orang kada mau, kada kawaja, ya sakampungannya berdosa. Nah, karena aliran itu. Nah maka ada hukum fardu kifayah dan ada hukum fardu ain.
Kalau fardu ain itu kayak kada sembahyang lah, pian tuh kada sembahyang, orang kada peduli karena nang berdosa, nang kada sembahyang. Tetapi kalau fardu kifayah kada ada nang pedulinya, nah sebertaan tuh bahayanya tuh. Nang termasuk kayak memendi orang mati. Jadi di kampung tuh harus ada nang hakun menarusakan. Misalnya di kampung tuha sudah pemandian, nah anum harus tak lah, harus ada nang anum nang hakun. Ternyata bisa dahulu kayak itu dengar. Cuman jangan mentang-mentang bisa, nang tuha ditinggal. Nah itu nang luput dah, jaga adab. Bila nanam nih bisa, ilmunya aja dahulu. Salaman nang tuha kawa, biar nang tuha suruh dahulu. Bila nang tuha kada kawa lagi, nanam sudah siap. Nah jangan terbalik, mantang-mantang nanam bisa kawa nang tuha tinggalkan. Jangan. Nah. Lanjut. Dan yang afdal daripada segala sembahyang sunat itu juga adalah sembahyang hari raya kurban. Nah, hari raya puasa. Setelah itu hari raya fitrah, hari raya haji, loh hanya hari raya puasa. Yang paling afdal sunat itu. Kemudian gerhana. Suahlah pian sembahyang gerhana. Suah. Nah, bila ada orang sembahyang gerhana kita umpati. Rugi kita suruh 4 seumur hidup sekali barang sembahyang gerhana matahari hari siang, kemudian gerhana bulan malam. Nah kayak Pak Nam gawe aja lah yang ada orang mengadakan sembahyang sorangan di rumah Pak. Kemudian daripada sembahyang minta hujan, sembahyang istisqa, suahlah sembahyang minta hujan, suah di lapangan lah. Kemudian sembahyang witir. Nah, dan adalah sembahyang witir itu jumlah daripada segala sunat rawatib, maka yaitu terafdal daripada segala sunat-sunat yang lain. Nah ini penyebabnya. Dari seluruh sunat tadi, yang paling afdal adalah sunat witir. Ya, bukan sunat tarawih. Makanya oleh karena itu witir itu jangan sampai kada tegawi. Kalau Imam Abu Hanifah sidin mewajibkan diri sidin sembahyang witir itu Imam Abu Hanifah. Kenapa? Karena saking genalnya nilai sembahyang witir itu. Nah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha amaddakum bisalatin hiya khairul lakum min khamrin ni'am wahyal witru. Bahwasanya Allah telah menganugerahi akan kamu dengan sembahyang yang terlebih baik bagi kamu daripada mensedekahkan beberapa unta yang baik. Nah bersedekah itu bersedekah unta. Unta itu jika ibarat kita di Indonesia ini bersedekah mobil lah disedekahkan banyak kalau pahalanya, tetapi ada yang lebih baik daripada itu, yaitu sembahyang witir. Nah ya pian genalnya nilai ibadah sembahyang witir itu lebih afdal daripada bersedekah unta. Kita viral depan saya aja menyumbang mobil sebuah aja. Genal kalau pahalanya ada sini ada suasana sembahyang witir. Misalnya ada pian sembahyang witir pernah di sisi Allah nih nang sembahyang witir ini nang kenal pahalanya di sisi Allah. Dan maka itu witir itu ya guru jangan tertinggal serakaat barang. Kada kawa 1 3 kada kawa 3 5 bebanyak lah. Ya maksudnya kada kawa banyak sedikit kita. Minimal satu rakaat. Sebab itulah pian perbendaharaan kita
pendarah hidup kita ni amun kada besembahyang tu napanya lagi sama kita. Coba kita pikirkan hidup ni gawiannya rutin habis sehari runggat kujat apalagi gerut Jawa bahasa datu beri gerutup habis sehari kada kerasaan setahun kada kerasaan 10 tahun betuha parasa asaan memenja umur 50 asa salawi parasa aja udah tuha udah nah apabila kada kita sembahyang rugi di sini. Nah terlebih-lebih sembahyang witir bermula sekurang-kurangnya sembahyang witir itu sarakaat ya datu ini kan datu nah sebanyak-banyaknya 11 rakaat dan barang yang antara sarakaat dan 11 rakaat itulah yang pertengahan. Nah jadi boleh 3, 5, 7, 9 dan tiada dikerjakan. Amun mana wajib tuh kada tunai kayak panang gawin witir. Nah maksud oleh ini bujur aja nah wajib dulu. Nah nang wajib jangan ketinggalan. Ini bagi nang mampu lah, bagi nang kadada tanggungan, amal ada tanggungan jangan dipaksa. Abdul bertatapas pian. Ayo bujur, jangan kena laki bertatapas pian sembahyang. Amal laki mana pas orang baju, misalnya nih, seorang beribadah atau laki bermasak. Mun lakinya hendak udah bapak, ini menyuruh, bahmo ya, tapasih toh apa? Aku berwitir dulu aja. Aku berdoa dulu ya misalnya itu tak paling tak ini bagi nang kadada tanggungan. Nah karena itulah bimbingan amal ibadah itu paling nyaman benar. Satu lembar pakaian nang pian tapas ampun suami itu nilai ibadahnya disatukan sama ibadah 60 tahun nilai ibadahnya itu kemurahan Allah Ta'ala itu kan murahnya Allah Ta'ala itu cuman asa kada berpahala itu nggak rela asa abdal nang duduk di mana nah, padahal itu nah amun kawa biar memburung wah luar biasa pada tapas biar juga majelis kawa hadir juga. Nah ini namanya pian itu menjadi Rabi'atul Adawiyah, seorang wali Allah Ta'ala yang bernama Sayyidah Rabi'atul Adawiyah, seorang perempuan ahli surga, seorang waliullah tabi'in. Bila malam lagi gurih sidin ijib bangun sembahyang sunat samalaman itu kada kurang 1000 rakaat beribadah. Bila setiap kali habis malam kamar disiapakan, tilam disiapakan, bantal sudah siap, ayo abah mau guringkah guring, parlukah ada lawan ulun, jabahnya kok kada parluk uyuh awak apa jangan lagi menpin kada ada parluk ulun izin mau salat jangan lagi silahkan. Adab seorang wanita nggak cocok aja menjadi wali Allah. Kehebatan Rabi'atul Adawiyah ini khusyuknya sidin sembahyang sampai suatu hari sidin sujud itu mata ini terjujuk apa namanya kesusuban ke bahasa kitanya tuh nah kada merasa sidin saking khusyuknya beribadah kepada Allah. Ada kita li sangat nyamuk dan menggetal, sangat nyamuk ke getal. Nah karena kita belum sampai khusyuknya ke sana. Dan ibadah utama. Jadi yang witir tadi jangan sampai ketinggalan. Nah artinya semakin kita banyak mengerjakan sembahyang itu, maka kemungkaran kita itu akan hilang. Jadi jangan orang namanya sembahyang penampilannya tuh tenang aja penyembahyang tuh walaupun masalah hidup nih kayak apa aja banyaknya damai aja sidin mata sih kada ada pina nang dilihat tuh pina nyaman muhasidin tuh pina
beri kaya kada ada masalah. Padahal sama aja bila kada berduit itu karing juga sama. Bila pada ringan udah uang sampai pada habis juga. Tapi sudah damai aja. Nah kenapa? Karena itu aura daripada sembahyang itu nang menghilangkan kemungkaran di batin itu, nah menghilangkan amarah di dalam nafsu kita, nang menyetil perasaan kita, nang menyetil emosi kita. Itu adalah sembahyang yang disebut tadi mencegah kejidan mungkar. Ya, mudahan Allah beri hidayah kepada kita, amin ya rabbal alamin. Allah subhanahu wa ta'ala alam. Kita lanjutkan kajian fikih wanita. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi wa hasyarana fi zumratihi fid dharain, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hukmu sibaghatu sya'ril mar'ah. Apa hukumnya perempuan mewarnai rambut? Nah, bibinian mewarnai rambut. Inna sibagha sya'ri bi ayyi launin minal anwan wa qusan bil hanna matlubun wa muraghabun. Jawabannya adalah bahwasanya mewarnai rambut itu boleh satu warna atau berwarna-warna, termasuk bahina. Hina kan ngarannya nang tangan bicugit-cugit nah. Hina jalannya. Matlubun wa muraghabun. Nah, dituntut dan disuruh. Nah, nya memang bibinian tuh disuruh. Jadi bibinian nang bapak pacar karena mbak nang rambut berwarna tuh hukumnya boleh. Nah kadang-kadang kita hijabin asa aneh lah, rambut sidin apa hijabin kuning tuh jar, padahal kuning tuh kuning pacar ya. Kalau anak ambil nang orang nang di Makkah tuh nah kalau bibinian memang itu disuruh seperti itu. Wa yumkinu ayyudhafa alaihi min rizqil harir. Bahkan disini boleh ditambahkan dengan kertas sutra. Artinya bibinian tuh saking bolehnya berhias tuh memakai sutra pun boleh. Kenapa? Karena bibinian itu memang disuruh bebungas-bungas. Jadi bila jadi bibini itu yang ditanamkan diri itu ketujuh babengking. Itu nang ditanamkan. Bila jadi bibinian itu sunat bisa babingking walaupun sudah belaki. Jangan babingking itu waktu masih mencari waktu masih bujang, jangan. Sunat babingking berhias-hias itu walaupun sudah belaki. Kenapa? Bila sudah balaki kada bisa babingking, takutnya lakinya ya itu. Makanya itu sunat. Jadi jangan sampai kandor semangatnya. Semangatnya itu jangan sampai kandor. Jadi berhias itu dianjurkan lah. Wa huwa yaqrabu ilal hana illa sawad ghairal musyabba. Dan mendekati bahina itu kepada hitam selain hitam pekat. Nah, cuman jangan hirangnya itu hirang nang kadep. Jangan hirang ke kadep. Itu bagi bibinian. Adapun bagi lelaki ja'an nahyu lirrijal. Bagi laki-laki itu dilarang mewarnai rambut dengan hitam. Nah, lelaki kada boleh besamir. Lelaki hendak rambut nagegah pada beban sudah lalu disamir sidin hirang lalu kayak anu main lagi. Nah itu kada boleh. Kalau bibinian dianjurkan nang pakai pacar tadi lah dianjurkan. Terus ada sidin alwan itu artinya berwarna-warna, hendak hijau, hendak kuning atau hijau kuning merah
pelangi tetap dengan izin biizni zuwaj, namun semuanya tetap dengan izin suami bagi yang bersuami. Nah itu. Yang kemudian yang kedua, hukmu ghusl sya'ri bil ghusli minal janabah. Hukum bagi seorang perempuan ketika mandi junub membasuh rambutnya setelah jima. Annahu yakfi an tamsaha alaihi. Lalu pertanyaannya di sini, bolehkah seseorang mandi wajib satu kali setelah selesai jima beberapa kali? Biasa kita nyata ini pengantin bang lah. Kada pengantin kata kalau mandinya sekali kan semalaman tuh boleh beberapa kali, mandinya sekali aja. Jawabannya, pertanyaan di sini, apakah setiap kali marratan awam salasan aw lailatul wahidah? Nah, nang berkali-kali itu apakah mandinya juga berkali-kali atau mandinya sekali aja? Nah, jawabannya wa yakfi lahunna ghuslun wahidun inda salati subhi. Cukup bagi wanita itu satu kali mandi. Nah, boleh aja sekali. Amun saban kalian mandi pian. Tapi dianjurkan harus mandi saban kali. Anda yang mandi saban kali ya boleh. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani diuji oleh Allah Ta'ala, tak mimpi sama laman 40 kali bermimpi, mimpi junub nih, tak ilan sih dia mandi, goreng tak mimpi pulang, mandi, goreng tak mimpi pulang, mandi sampai 40 kali. Lalu ditanya, kenapa pian mandi terus? Aku takut, ujar sidin, andai aku kada mandi lalu aku habis umur, maka aku dalam keadaan tidak suci. Nah, itu lebih adil. Lalu jamaah ada penelitian, orang nang junub di malam hari itu lebih afdal mandinya di malam hari juga. Jangan mandi siang. Andai mandi siang boleh tadi. Nah, ada kelebihan orang setelah junub langsung mandi, itu menyebabkan dirinya akan awet muda 10 tahun lebih muda dari aslinya. Nah, rahasia hendak awet muda ya. Bila imbah mandi malam itu langsung mandi. Nah, adapun orang yang melambatkan mandinya itu sebaliknya, membuat dirinya 10 tahun lebih tua dari aslinya. Hanya 30 dilihat kayak umur 50, mahir larut mandi. Nah, ini fikih lah. Nah, kenapa jadi boleh berkali-kali, mandinya satu kali? Itu rukhsah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena di Makkah banyu kada sebanyak kita daerah kita sini. Di Makkah itu kan banyu ajar orang larang banyu ajar pada minyak ya lah. Ada udah kita ini larang minyak pada banyu. Nah, nyasana banyu ada banyak, wadah kita ini banyak banyu. Nah, lalu hukum boleh berkali-kali, mandinya hanya sekali. Yakfi, ada yakfi itu cukup. Nah, cuma yang afdal tetap sebilang-bilang. Nah, sekali mandi tengah malam, sekali mandi jam 4, sekali mandi lebih afdal.
ada aja maka itu lebih daripada itu ada. Ulun 15 tahun yang lalu kalau ada salah, ulun bisi kawan jadi dewan hakim. Sidin almarhum sudah, Sidin begawi di Pengadilan Agama Marabaan. Sidin berkisah lawan tahun 2003. Sidin berkisah itu berapa tahun dah? Nah, 2003. Aku aja Sidin tatamu orang nang menggugat cerai ini laki, nang menggugat cerai laki, sedangkan bini indah cerai. Nang menggugat cerai ini laki, nang bini indah cerai. Ternyata alasannya apa? Bukan ekonomi, bukan bini wani lawan laki, kada. Alasannya hanya satu, ujarna laki, aku kada sanggup melayani bini. Kebanyakan bini kada sanggup melayani laki. Ada ini kada, laki kada sanggup melayani bini. Penasaran jadi aku berapa kali garam sehari sama laman. Ujar Sidin kada kurang 14 kali sehari sama laman. 14 kali sehari sama hari-hari, sampai dicontohkan Sidin narak itu berjalan cucuk kayak dihang bendera, kiwil-kiwil kurus melayang, karing cupu Sidin habis. Nah, julun bejuran kisah nyata aja Sidin di pengadilan, kisah nyata. Nah, diterima pelaporan, setengah bulan akan datang sidang. Ya kan setengah bulan. Setelah dipanggil sidang pertama, takutnya Sidin pulang, kayak apa Sidin jadi cerai kadang. Jadi tetap jadi jangan lagi. Kenapa? Hendak tolak tadi jawab aja sawat aja udah ya. Hendak cerai itu udah. Hendak tolak ke pengadilan sidang, sawat aja pulang aja. Nah, gawian apa? Gawian bahuma, nang bini bahuma, nang laki di rumah. Tabah huruf. Jaga nang bini pada nang laki. Karena itu kejadian nyata. Ya manusia langka ya kalau lah ada apa-apa, makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah jadi intinya nomor kali itu pada cukup satu kali. Kemudian hukmul qiraah fil kutubi dunia fi halatil janabah. Apa hukumnya membaca buku-buku agama dalam keadaan junub? Nah ini rupanya ustazah kira-kira nih lah. Ustazah ini belum mandi lagi membaca kitab Sidin, ke tafsir wal hadis, seperti membaca kitab tafsir dan membaca hadis dan sebagainya. Jawabannya adalah innahu la basa alaika minal qiraah bil kutubid diniyah. Tidak mengapa membaca buku-buku agama wa anti ala janabatin, dan engkau dalam keadaan junub. Nah ini kayak ini buku agama ngarannya nih. Nah ini bukunya. Orangnya kan ngandi lagi. Membaca kitab ini hukumnya boleh. Nah apa nudut ilmu adalah berarti nudut ilmu boleh. Nah dengan catatan ma'ada qiraatul Quran wa masul mushaf, selama tidak dia membaca Quran dan menyentuh Al-Quran. Jadi Quran kada boleh. Jadi bila pembukanya, bila tatamu ayat Al-Qurannya jangan tajabai. Nah sama dengan Yasin itu nah banyak apanya. Bila banyak Yasinnya pada nang maulidnya, pada burdahnya, pada apalagi burdah, Yasin, dalail, misalnya jadi satu nih ya bukannya. Bila banyak lainnya pada Qurannya, itu boleh mencapai kada wudu. Tapi bila banyak Al-Qurannya, kada boleh kada wudu. Kan misalnya kita diberi orang buku orang 100, nah bergambar kada tak.
kita lihat itu ada Yasin, Waqiah, Tabarak lengkap. Mbak itu hanya Buddha sebutingannya. Nah berarti itu banyak Qurannya, hati-hati menjawab itu, jangan kada bodoh. Nah tetapi bila inya Yasin, Waqiah, Tabarak, ternyata selain itu ada Burdah, ada Dalail, ada Maulid Dibai misalnya, atau apa, berarti kan banyak nang lainnya boleh mencapai kada bodoh, atau boleh membaca kada mandi lagi gitu. Cuma jangan membaca Qurannya seperti itu. Nah maka bila kada boleh mencapai itu, hati-hati juga jangan sampai bandak di lantai. Kebanyakan di urunan-urunan Yasin itu bandak dia di lantai. Kita pernah mengikih pakai kipas sepulang aja, krek aja. Nang kaya membuangin nang napa nah itu hati-hati. Atau biar membukanya ulangi dulu sudah juga kita. Bila membuka Yasin tuh jangan pakai liur, nah membeli kada kawak aja, menjulur ke ilat tangan, buka kena pulang jilid pulang. Suah tatamu ini kenapa ya suah tatamu ini buku Yasin sidin ujungnya ini habang lah itu enggak habang. Sakanya sidin mahir menginang peninian beri lah. Dia tak goreng sidin hanya ada nampi ongkir di situ kada apa ya nah jadi jilat tapi bila kada besar kada kawan buka licin lalu menjilid. Nah ini pada hukumnya haram hukumnya karena su'ul adab dengan Al-Quran, su'ul adab dengan Al-Quran ya, jangan sama sekali. Terus kemudian yang ketiga, hukmul furudil matrukah asna'il marad, hukum meninggalkan salat wajib saat garing. Kayak apa guru? Garing kadang kalau sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya lalu wagas kayak apa sembahyangnya dah. Nah jawabnya pahal qada uqsar apa ya duha ajab na'am inna alaiha qada'u jami'u ma fataha. Jawabannya wajib mengqada semua nang ketinggalan. Jadi orang garing itu wajib mengqada. Nah mun indah mengqada bila kita garing digawi begamat sembahyang itu nyaman aja kadang alih bahaya kalau bila kada kawa berdiri duduk di tilang, kada kawa berduduk ini berapa kada kawa bodoh gurai batayamum, kada kawa batayamum seorang kayak pak kada kawa batayamum seorang di tayamum makan. Nah jangan makan suruh anak, jangan bini batal tayamum makan, suruh orang lain tayamum makan. Nah membaca kita sembahyang nah kayak apa sembahyang seapa kawannya di sini kan jawabannya mastata biqadri istata'atha, dengan sekedar kayak apa engkau kawan seapa kawannya. Nah itu jangan terpaling. Aku juga bila aku habis umur kiralah dihilahkan jago juta pusakan bayang udah kawan itu bayar bahilah itu ikhtiar akhir aja gitu. Utamanya itu sedekah dari itu yang paling utama. Nang ianya dari diri kita sendiri. Nah termasuk juga kita nang berzikir 7 laksa. Jangan berharap orang di masjid menjikirakan lawan kita. Mun kawatu beisi seorang simpanan. Amun orang menjikirakan itu tambahan. Jangan bergantung jikiran orang masjid. Kita kada tahu di masjid itu walaupun orangnya 500, musia saparun taguring. Kita kada tahu yo, mana kita tahu manusia banyak itu. Musia saparun taguring apa kabar pian.
wallahu alam ya, kalau walaupun berlebih. Jadi intinya jangan berharap orang, apalagi berharap anak kina anakku mahauli, kina anakku ma'arwahi. Siapa ada yang mahauli setahun sekali? Siapa ada ma'arwahi? 1, 2, 3, 7 salawi. Mbahnya apa lagi? Jakanya ma'arwahi hari-hari, ayo ha. Ya habis duitnya ampihnya kadang-kadang maunya kadang-kadang abahnya. Nah, jadi kita jangan bergantung dengan orang lain dari diri kita. Nah seperti itulah. Jadi ketinggalan salat itu dalam keadaan sakit diqadha. Bila kita berat mengqadha, ketika sakit itu batayamum. Kada kau wudu batayamum. Kayak orang operasi mata kan, ulun lagi sudah dulu kita kan. Nah jawab kan ada orangnya terkisah, aku juga dia kada kosong bahayangnya berapa hari 3 hari dan apa dah kau wudu jar jur napa depan nanya beperban kan gitu. Kalau jurang bilang kada kau batayamum, kayak batayamum itu tangan dan muka dan tangan ya, muka dan tangan. Kada namanya yang muha ada pak, kalau pang debu anak usut ke muha itu lah. Ada untungnya Allah Taala tuh ringannya tuh hukum Allah Taala menyuruh kita sembahyang. Nah itu jadi yang ketinggalan walaupun kita sakit tetap harus diqadha. Fadl matlubu bara'atun, seperti itu. Sumakala Allah subhanahu wa ta'ala alam. Adakah hendak bertakun? Nah, tunggu dikungan. Piandala. Ada salah amaliyah. Kada melihat panglah. Pokoknya kawajib mengira-ngira tuh namana ayat Al-Qur'annya, namana nangkada Al-Qur'an. Pokoknya bilanya banyak, intinya bila banyak Qur'annya, kawajib lembarannya itu misalnya lembarnya 40 lembar. 39 misalnya Quran, udah 39. 19 misalnya 40 misalnya 19 Al-Qur'an, 21 nang lain, nah berarti kau aja kada wudu. Tapi bila banyak Al-Qur'annya maka harus wudu, itulah harus wudu. Kada cukup bila kita kada wudu dengan belepiknya. Ada orang kada wudu mengangkat Al-Qur'an, ambil anduk, ambil sajadah, likapakan aja. Mengangkat Quran, belepik anduk, padahal kada wudu, ini kada boleh. Tatap ke satu Al-Qur'an. Bahari malik Quran bodoh kada mengambil anduk atau kain apa atau kada boleh itulah, harus bodoh satu matanya bodoh. Nah itu adalah menghormati Al-Quran ya. Karena kada melihat pun kada ini mengitihakan, punya banyak Qurannya bodoh gitu ya. Kalas terus yang menentukan moha dan tangan. Nah jadi dilaluakan ya. Lain kalau dilaluakan maksudnya kan beda. Nah itu aja selesai. Kan impus di sini nih. Dia akan jalan itu. Biar dia tarik udah bapak aja masalah. Itu aja. Saya selama baju kada najis ada apa-apa ditutupi, tetap nutup aurat tetap kan kayak pacarannya itu. Nah kalau jadi itu ditutupi apakah apalagi orang garing itu kalau kada bergerak nang kita nama guys ya menutupi ya kan betis di apa ngasih tangan apa atau buka tutupi ya kan nang sekira menutup aurat kayak apa kita sembahyang. Nah bilinya kawa bekiam bilinya kada kawa seapa kawa
inti jadi mas tata'ta saapa kawa gitu nah. Kadada istilah parai itu kadada. Nah sembahyang itu parai kadada. Pokoknya saapa kawa. Nah, itu karena sembahyang itu kunci keimanan kita. Seberapa kuat kita memperhatikan sembahyang, seitulah iman kita. Semakin kita sembahyang untuk kada maharungi, semakin sembahyang untuk kita kada maherani, berarti seitu juga iman kita. Jadi kadar iman kita itu anaknya di sembahyang itu, di dalam sembahyang itu. Nah itu alas. Yang lain ada lagi? Lamari di atas Quran, ini lamari misalnya atas inilah, baju di bawah, datang bulan ambil baju. Nah, pian kan niatnya ambil baju, kada mau ambil Quran, ada apa? Niatnya pian ambil baju. Nah sama pian ke pasar, di pasar telepon anak, mak di pasar kah? Apa torakan Quran mak lah. Pian kata bodoh nih. Nah wadah anak ibak dah singgah ya orang menjual Quran, suruh nukar Quran buatakan dalam bakul, niat pian membawa bakul. Walaupun pian kata bodoh boleh bawa Quran, niat membawa bakul. Sama halnya kita di mobil, di kendaraan, di mana kita mandak, lalu Quran kita buat dalam karung, buat dalam tas, ternyata diandak orang di belakang dalam kotak, tapi kan dalam kotak nih, bakotak di belakang seorang orang ternyata di bawah bangkok, padahal Quran di dalamnya. Nah kayak hukumnya tak, ketika sudah tertutup itu ada apa? Pertama, yang kedua darurat. Nah sama halnya kita berpesawat mulai Makkah pada kita pesawat itu kan duduk, barang-barang lu di bawah nih, macam-macam nih barang nih, ada apa-apa karena di dalam. Nah jadi boleh aja, yang penting tertutup, tapi bila kita buka berdosa kita. Nah yang penting tertutup, bedona tertutup, kada kelihatan biar kotaknya tuh tertutup, jangan sampai terbuka. Dan selama tidak ada tempat lain nangkawa, bila di tempat lain nangkawa, di tempat lain itu nang kita antak, bila kada ada lagi ya apa boleh buat situ sudah. Nah termasuk makanan, ada orang marawa makanan, kita kan ini sepeda motor bebok, lalu disanggup orang makanan, dibuatlah dalam bok di toko kopi, diduduki, guru kada apa-apa aja makanan, boleh aja dimakan. Ya kalau jawabannya siapa nama larang, boleh aja, kada terdudukin aja, kada nyatalin dong. Nah orang terduduk itu langsung itu orang terduduki. Sama dengan di pesawat tadi nilainya itu sama, atau dengan di dalam mobil. Nah jadi kada apa-apa. Anda kebubungan di mana mandak. Nah, lalu Quran tadi kan banda Quran di atas lemari. Amun selama itu lemari bersih ada apa-apa. Nang lebih bagus Quran tuh sediakan lemari khusus di mana andaknya Quran. Jangan sampai Quran itu di atas lemari. Iya, aja orang bari itu Quran bakulat. Karena andaknya di atas lemari, orang bari ada di atas nang muka rumah kayak itu, nah di atas apa titiwa kah kuda-kuda kemarin di atas orang bahari. Nah di atas harusnya yang penting di atas, jangan sampai sia-sia itu aja, jangan tamatang di atas banget. Nah sehingga kada tersentuh lagi tuh 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun ya nang kandal
lawan debu. Al-Quran itu lebih baik dekat dengan kita daripada jauh dengan kita. Bila dekat tuh kan kepingin hendak membaca, tinggal membuka aja lagi. Amunnya jauh atau pisit, hendak membaca lalu baistilah, lalu bisa kada baca. Nah. Pun sembahyang zuhur. Sembahyang zuhur itu ada qabliyahnya, ada badiahnya. Zuhur qabliyah, ba'diyah, asar qabliyah, maghrib qabliyah ba'diyah, isya qabliyah ba'diyah, subuh qabliyah. Masuk qabliyah itu ada sebelumnya, cuma usalnya jangan berbuat qabliyah. Misalnya usali sunat subhi rakaataini lillahi ta'ala, atau asar tadilah usali sunat asri rakaataini lillahi ta'ala. Nah, tapi kalau zuhur usali sunat zuhri rakaataini qabliyatan, imbah zuhur usali sunat zuhri rakaataini ba'diyatan, maghrib usali sunat al-maghribi qabliyatan, imbahnya usali sunat al-maghribi ba'diyatan, isanya usali sunat al-isya qabliyatan, usali sunat al-isya ba'diyatan. Nah, nangin kalau kita menggawe pian sudah cukup baik sangu. Witir tu pah bisa. Bila sudah berwitir tu kada ada lagi sembahyang lain lah. Kada ada lagi sembahyang lain. Bila hendak sembahyang lain witir kaina dahulu. Itu na witir dulu dia kan punya witir tu pah bisaan penutup mengunci. Nah, boleh sembahyang sesudah salat witir asa guring dulu. Guring dahulu pas sembahyang witir anak pulang sembahyang tampul rajin nih. Guring dahulu walau sekejap. Dah guring alayang sampai ke Jakarta sama setengah dah bangun ayo sembahyang lagi, sembahyang apakah. Nah, itulah padahal pian yang paling aman tuh pian namalakan sembahyang sunat wudu tuh aja. Nah, sunat wudu itu 2 rakaat ayatnya qul ya qul huwallah. Satu wudu tuh itu pin kawaran insyaallah kita nih nyaman pikiran, nyaman kehidupan, nyaman urusan. Maksud nyaman tuh kayak ini, setiap kita ini pasti punya urusan, setiap kita ini pasti punya masalah, setiap kita ini pasti punya keinginan, setiap kita pasti punya hajat. Kawas sembahyang sunat wudu insya Allah nang tadi itu dimudahkan oleh Allah Ta'ala jalan itu. Enggak, pokoknya sebila ibah bawudu nang pabilah kah? Terbilang isyarat beli pian wudu sunat wudu dulu. Nak sambil yang duha mun kada wudu kok jangan sampai sunat wudu. Kalau ya menyambung pian bahasa yang subuh nih. Bahasa yang subuh nih sampai ke isyarat kada ada sing kedua jangan langsung biang wudu. Isyarat aja langsung. Nah, kecuali pian wudu lo turun. Nah, semuanya garakan mata nih saja wudu. Nah, bila ibah wudu sunat sembahyang sunat wudu. Doanya Allahumma inni a'udzubika min dhiqid dunya wa dhiqi yaumil qiyamah. Atau bahasa Indonesianya ya Allah, ulun berlindung daripada pian dari kesempitan dunia dan kesempitan hari kiamat. Dunia ini umum, napa nang di dunia ini samuan. Baca 10 kali. Allahumma inni a'udzubika min dhiqid dunya wa dhiqi yaumil qiyamah. Allahumma inni a'udzubika min dhiqid dunya wa dhiqi yaumil qiyamah. 10 kali. Mbah sunat wudu tuh. Nah, wudu aja. Insyaallah gawean kita, gawean anak, gawean laki, gawean tanggungan kita insyaallah dimudahkan oleh Allah. Karena doa itu mukhul ibadah rohnya ibadah. Mudah-mudahan Allah mengampuni
ampuni segala dosa-dosa kita, dosa kedua orang tua kita. Allah kabulkan segala hajat kita, luaskan rezeki kita, dan Allah panjangkan umur sehat wal afiat akan ibadah, dan berikan keturunan pesan yang saleh dan salihah, dan mati husnul khatimah. Sirna bi Nabi Bishir Syaratil Fatihah.